Dotlena kalunga humai mi chu si kan ti se chu lai mi chunga in tam pi ka mu ni da mi pum dang chu tam pi ka mu na lo cha te lai mi he zai ruanga da for chom chim chom fiel chom ti lop chom lop chan nei ti ban to la for chom he ti ban to long mi dang bom du nak Tia tatu adu nak tinung kan nga tia karut ton tika Jisu Kri patien ni fapa Jisu Kri akan pek nak ka lop nak tiang long akan zoom nak asiruang asangamo zia Jisu Kri ni vai lam ta chu har sat nak atuar mika har sat nak tuar akan kan pep ri lo dara minung kan sibun har sat nak tuar zonga khap nak ding cha fa pa Jisu ri ching ka pa so na kai jem na ti to kem ken nge chet chan akan lung ro chan zonga pathian he ken bo chan ko asi chen mi dang bom du nak thin no wa ken nge ding sa ko na ma ti he pholunga ngai te chu cha chuan ka dot le ka hoi te na ke mi pun hoi na von som kan du mi na cho na lop chan lo mi na bom le na lop chan lo pathian sina lop na bian na chim thlan cham si chon na lop lo chan kham mi dang sai na kom kholai lo mi dang bom na thin no na ngai lai lo chu cha I lop ruang pathian thang that I dot ruang pathian thang that hai ti ka selo thang that atlak mi pathian asi ruang to kan thang that ding ase chu ban to bom a hau mi na bom an her tak ruang to pathian min te kam bom min na ding ase ti ka ro ding se chu cha chan lai mi tam pi thil pakhat ti fa te zai mo mi phun cha ma mi pakhat ka vabop na tika ai kan lop lo la pakhat kan silo khan chu kha kan ti kan phun kan zai saloma bom ka bom ti ne mam la lo ma chu chun ase kan ase ti kan chim ton chunin pani na ka mi phun dau thlen na kheti ban tok song kan pek chan tika ken kan pek chan le kan lung tho cha na kan pek tika kan lung tho nak chilan tu mi te kan tu ti lo so la chun kan pek ra en ka plo ma chun an te lo ti mi kan lo akan tho tel mi zon te khala in a lei ba chon kan cho than to mi na ki cha kalung tling lo ngai nang zai tin dak na ro ve chon pel thum nak te mi dang na dot na tak asia chon mi dang ha alak te en til na bop na ring lai na pek na ding se mi dang na bop nak na le akam mi phun he te ko site number 1 kam mi phun chan bop nak na pek mi number 2 patien pumpak si fakar sa na bop mi na number 3 patien sina tholom na thak mi ma cheu ra cheu khan na pek mi ma cho vial te na he cho than ding in na tu achun rak tu la na thala ma ba patien zong alom lo na bop mi na zong ni lom lo na pek mi na kha nang ma sumpal na la nang ma lom nak cha na pek na cha sumpal na anim pek lo la lop anin lop lo so la na lo afa nak lo se chu cha chuan tok si lo in mi dang sumpal nak ding patien sumpal nak ding mi dang pokim nak ding patien rin toin kho nak ding mi phun liang ngan ter nak ding la fel la lung thin tak la siang ngai te in pek kho tu von izom cheu na sila chon kam mi phun dam lai kam mi phun dei na kam lai patien le zong kan thang lai lu ko le zong kan thang lai chu ti kan than sia chon kam mi phun adik mi nen tuan nak la shoi na kan chok ko lai tia von som kan du mi na se kan ni cho adik lo ne kan hom pek ruang khan adik lo mi dingin amba man adik ngam man zong khan adik lo am man ro tia kan ni pu di kan ni ro di chuang ani ni tiang kan dau thlen nak cho se chin mi phone pakhat ta kan fot ko lo na ruang pik cho pakhat izum nak lo ruang ase chu cha na pakhat izum nak lo nak ruang pik cho na pek tika lung thin tak la siang te na pe lo lei pakhat khat anu zu ding na pek cha se ma cha mang tu na ni kam man tika he mol ngai la di silo in kam ma du na khoi do in ne kan tuan la thlai dan nak thin mo le na tuan cha khan ma ban to kam vivai na khis de ruwa ti ro cha te kam trom ni na sika kalom to we na